Su Excelencia Minister Xiomara Maduro. Danki, señor presidente. Un bon dia, casi bon tarde na Parlamento. Señor presidente, mi a wordo yama pa asina tambe ta akinan den e reunion aki, ya cu e tempo eynan mi tawata ta e minister cu tabata encarga pa asina por a brinda e sosten financiero aki na negoshi chikito y mediano. Señor Presidente, hopi biaha pasobra y berdad awe a wordo treci den Parlamento cu ta dicon ta despues di tres aña ta bini Parlamento pa asina por atende cu e asunto akinan. Pero señor Presidente ta bon pa nos indica cu dia diescinco di maart ta caminda cu pandemia oficialmente ta haci su entrada na Aruba, caminda cu ta bini e prome dos casonan, señor Presidente, y ta sigui locual cu ta bira ya un shelter in place, ke men ta cera tur cos y hunto cu ne nos frontera y hunto cu ne sabiendo e hecho cu 90% di locual ta economia di pais Aruba ta consisti di negoshinan chikito y mediano, señor Presidente, na e momento eynanan a surgi un crisis. Un crisis den cabes di hopi hende cu no tabata sa con nan tin cu bay dilanti. Telefonnan a cuminsa ring con nan ta bay paga nan cosnan fin di luna. Tur hende nan wowo tabata dirigi riba gobierno di Aruba, nan wowo tabata dirigi riba minister di Finansa y Economia, kico ta bay wordo haci pa por salba economia di pais Aruba, señor Presidente. Nos ta papiando e orinanan di maart. Mas cu claro, e peticion tabata ta cu gobierno tin cu yuda pa asina e ora eynan por conserva locual cu ta economia di pais Aruba y kier sa ki yudansa ta bay tin. N'e mesun momento, nan tabata pidi gobierno pa acerca gobierno Hulandes tambe pa wak con nan ta bay yuda nos, sigur si ora bo mira cu den nos statuut tin poni de wil elkaar bij te staan, señor Presidente, den momentonan cu mas bo tin mester. Esey ta e scenario cu mi kier recorda tur hende riba dje, pasobra e no ta e scenario caminda nos ta sinta den abundancia, caminda cu economia ta lora, señor Presidente, no. E ta den e scenario caminda Aruba ta para keto, comercio ta para totalmente keto, Tur hende mester keda den nan kas, algun hende so por tabata ariba kaya. Esei ta e senario ku nos ta papia ariba dje. N'e momentonan einan señor Presidente mester a kuminsá pa buska kon ta bai yuda i sigur kon ta bai yuda 90% di bo ekonomia kual ta e kompanianan chikito i mediano na nos pais. I dje nan señor Presidente, Sector priva tambe a wordo acerca y asina nos a forma un comision cu a hiba e nomber Comision Comercio, den cual tawata tin Departamento Economico, tawata tin tambe SVB, tawata tin Departamento di Impuesto, tawata tin Centraal Bureau di Statistiek, Tabata tin ATIA, AHATA, Cámara di Comercio y tambe e Bureau Rampenbestrijding. Señor Presidente, eynan nos a cuminsa cu e prome reunionnan di Zoom pa asina por haya traha algo pa por yuda e companianan akinan y djenan e ora eynan a bini cu locual cu ta e yudansa di 4000 pa cuartal. Pa asina por yuda locual cu ta bira gastonan di comercio, pues awa, coriente, otro gastonan cu no ta gasto di personal, ya cu pa esey n'e momento ey caba nos tabata papiando cu Hulanda pa mira con por concretisa na Aruba tambe locual cu ta e subsidio di salario. N'e momentonan eynan bo ta wak cu hunto cu comercio den e Comision Comercio eynan a bay pa por wak kico lo ta e reglanan a base di cual e companianan por haye. Pero importante hunto cu Centraal Bureau Statistiek nos a traha tambe un analisis pa haya sa ta cua ta e negoshinan cu tin e riesgo akinan pa kibra. ku e na momento ku e pandemia aki ta kuminsá. Señor Presidente, einan a sigui análisisnan ku a determiná e ora einan kual ta e kompanianan ku ta kwetsbaar, manera nos a yam'é na hulandes, señor Presidente, i dje nan e ora einan di biaha a bini kon nos ta bai hiba esaki a kabo i p'esei SVB dor ku e tin tambe un registro i mester bisa n'e momentonan ei tambe e registro mas kompleto ku tabata tin na Aruba di lokual ku ta e kompanianan. Pasobra e nan tambe tabata ta un punto, un eye opener, sigur pa tur esnan ku a traha pa mira ku na Aruba nos mester traha riba nos registronan. Paso nos registronan hopi biaha no ta kompleto i p'esei pandemia tambe a siña nos ku SVB tabata ta esun ku na e momento ei tabata mihó ekipá pa por a yuda e pa por a brinda e yudansa akinan. I p'esei, señor presidente, djenan nos a bai i e ora e promé pago ku a bai p'e kompanianan a bai outomátiko i esei a pasa na aprel di 2020. Señor presidente, Na aprel 2020, hopi ainda no tabata konkreto. Aruba ainda tabata den diskushonnan ku Hulanda pa sa kon por bai duna supsidio di salario. Ainda nos no a yega pa haya e kondishonnan ku kual esaki tabata bini. Pero na e momentonan ei tambe, señor presidente, nos tabata trahando análisisnan pa sa kon duro E pandemia aki lo hit nos pais, e economia di nos pais, señor presidente. Na e mesun momento eynan Standard and Poor's a saca su evaluacion di pais Aruba, caminda ke ta indica cu nos pais ta number un ariba e isla na mu, perdon, number un ariba e lista na mundo pa su economia wordo afecta, di cual nan a premira cu 44% di nos economia lo disparce door di e pandemia akinan. Esei, señor presidente, tabata tres aña pasá e preshonnan ku ta eksistí. Pasobra, señor presidente, ya ku mi ta papia di preshon, laga mi splika e kos kinan tambe, pasobra awe reunion ki ta unu importante, p'esei tambe parlamento a manda yama mi. Pero, señor presidente, e ta hopi lastimoso sí. Pa bo mira ku bo tin ku trata algo ku a salba 90% di ekonomia di e pais aki ku awe Dios grasia ta drai. Anto oposishon no ta aki den, señor presidente. Ma wak dos hende di oposishon aki den. Full partido avp no t'ei. Mi ta komprendé. Nan tin preshon di otro kos, señor presidente. Awo, mi sa, kisas lo bo ta bai bisa mi, Minister Maduro, esaki no ta tópiko di agenda djawe, ke men tene bo na tópiko di agenda. Señor presidente, bo tin tur bo rason pa bisa esei, pero señor presidente, bo tin ku nami mi rason si. Ku e lei ku nos ta trata aki tabata uno importante, ta uno importante, pa formalisá lokual ta te yudansa aki ku ta danki n'e yudansa aki awe pais Aruba por ta manera ku e ta i awe nos tur por ta pará kinan i sintá kiden, señor presidente. Pasobra si ekonomia di pais Aruba lo a kibra na 2020, awe senario lo tabata unu kompletamente diferente i sigur den e sala akinan, señor presidente. Anto tambe Pasobra awor aki nan tin problema den partido, bo ta comprende señor presidente? Pero e problema den partido no por libra bo di bo responsabilidad como parlamentario pa un ley asina importante cu a salba economia di bo pais, 90% di bo economia, anto awe bo presta cu ta paso tin rancamento di cabey den, den, manera nan ta bisa den partido, awe nan no ta aki den pa asumi nan responsabilidad. Señor presidente, P'esei, e ta relevante na mi humilde opinion pa trese esaki aki den, paso kiko ku ta ku por ta pasando den bo partido no por ta mas importante di bo trabou di representashon i di trata i di formalisá lokual awe ta wòrdu formalisá kual ta un yudansa, señor presidente, ku bo bai puntra kualkier di e kompania chikitonan ei. Puntra nan kiko nan lo a hasi si nan no a haya e 4000 florin aki pa kuartal, señor presidente. Bai puntra nan, sigur esnan ku a keda haya esaki tambe den 2021, puntra nan kiko nan lo hasi sin e 4000 florin einan. Paso, señor presidente, laga nos bai un rato na lokual ku ta e suma. E suma aki, señor presidente, i mi ke hiba boso bèk atrobe, na e momento ei na 2020, ora ku nos a sali pa keda kla ku Komishon Komersio, i e dia ei tambe, ora ku nos a bisa ku nos ta bai dun'é, e dia ei tambe, señor presidente, nos a haya krítika, nos a haya krítika. Pasobra nan a bisa nos e 4000 ei no ta sufisiente, e kos einanan ta un ta peanuts, señor presidente. Pero, señor presidente, pensa bo un rato si no tabata tin e suma ei. Pensa bo un rato. Paso e suma ei, señor presidente, ta un di e promé sumanan ku nos a hinka den presupuesto 2020, kaminda nos a reservá 40 mion pa asina por haya brinda e sosten akinan. De sosten i nos mester a bai pa kalkulá e ora einan kiko ta bira e ora e kondishonnan kuné, i p'esei nos a forma un komishon di kual ku ta ta ku gobièrnu i tambe ku representante di sektor privá pa asina nos por yega na algu ku por traha pa lokual ku ta komersio, señor presidente. I, señor presidente, el a traha. El a traha i di mi parti mi tin ku bisa mi ta gradisí tur esnan di e komishon komersio ku a sinta i sigur mi palabra di apresio un biaha mas na lokual ku tabata ekipo di SVB ku a yuda grandemente pa e yudansa aki por a yega di un manera efektivo na lokual ku tabata e kompanianan akinan, señor presidente. Ku tabata tin kosnan ku manera ta bisa no a bai bon, pasobra, señor presidente, na e momento ei hopi kompania, hopi persona a realisá ku bo mester tin bo kosnan na òrdu. Hopi hende a realisá tambe ku si bo kompania no ta inskribí den e registronan ofishal, bo no ta eksistí i e ora einan mas ku klaro bo no por haya e yudansanan ku tin. Señor presidente, ta hopi telefon m'a haya, ta hopi menasa m'a haya, señor presidente, pasobra no ta tur hende tabata kontento ku e suma, otronan tabata gradisí, señor presidente, otronan tabata kier pa bo por a hasi eksepshon pa nan. Entonces, señor presidente, laga mi para einan, pasobra awe for di oposishon nos ta sinti e preguntanan ta bin, kolega Wever a kontestá nan, kaminda ku ke bisa ku no ke absolvé e minister di tur lokual ke por a hasi, si m'a hasi bon, si m'a hasi malu. Señor presidente, nos a traha konforme nos leinan, konforme nos konsenshi, i esaki lokual nos a hasi den e pandemia aki tabata ta den e márgen di lokual ku lei a brinda nos. Pasobra, señor presidente, ta bon pa mi splika, e promé pago a wòrdu duná na aprel, pero na e momentonan ei nos tabata kambiando kaba presupuesto di pais Aruba pa nos present'é, i dia 1 di yüni 2020 nos a informá Parlamento, a manda un karta kaminda ku Minister Presidente mi persona ta informá Parlamento ariba kual tur ta e yudansanan ku nos ta bai brinda, i den e yudansanan aki tabata tin e parti aki tambe di sosten finansiero pa kuartal di 4000 florin. Pues eiden tambe, señor presidente, nos a informá Parlamento kaba riba esaki, nos a hink'é tambe den e kambio di presupuesto di 2020, señor presidente, pero na e mesun momento, na yüni 2020, ya kaba Departamento di Legislashon di Aruba tabata trahando riba e lei aki ku awe nos tin ariba nos lèsenar, señor presidente. Pues no ta un kos ku nos a hasi kosnan kon ku ta, señor presidente, pasobra na yüni 2020 ya kaba nos a kuminsá traha riba dje. I importante, señor presidente, na ougùstùs 2020, n'e momentonan ei tambe nos a deskribí, laga deskribí tur e proseso di a brinda lokual ku òf e yudansa ku nos tabata brindando n'e momentonan ei, sigur esun di supsidio di salario, pero, señor presidente, tambe lokual ku ta e yudansa aki, nos a laga deskribí esakinan pa SOAB di Kòrsou. Nan a traha procesbeschrijvingennan, nan a pone tambe e risikonan, nan a deskribí e risikonan einan. Señor Presidente, mi ta traha, mi ta indiká esaki pa mustra ku aunke tabata tin krísis na e pais aki, nos no a laga lòs di e reglanan, señor Presidente. Nos a traha konforme di e reglanan, pasobra na e meu momento ei tabata tin CFT tambe ku ta mira mei, tabata tin Algemene Rekenkamer ku tabata mira mei, i tabata tin Centrale Accountantsdienst tabata mira mei. I señor Presidente, ta p'esei tambe nos a pidi SOAB di Kòrsou bini i pone tur e prosesonan akinan, pasobra ta plaka di hende, señor Presidente. Anto ku plaka di hende, plaka di pueblo, bo tin ku traha debidamente. I nos a hasi esei tambe den un pandemia. Den un pandemia si, señor Presidente, den un pandemia bo no por kore bai. Den un pandemia bo no por hasi manera ku awe e oposishon a hasi ku niun no t'ei. Dos hende di oposishon ta aki den awe i e resto not to be seen. Pasobra mi ta suponé ku ya, nan no ta haye importante sufisiente, señor Presidente. Señor Presidente, nos a perkurá pa na kada kuartal pa haya indiká por medio di konferensia di prensa pero tambe via di atvertensianan traha speshalmente pa asina por a indiká na públiko ki tempu e tin e mar e tin e manera nan ta bisa e tempu ku bo por apliká pa lokual ta e 4000 florin pa kuartal. Pasobra na aprel 2020 manera mi a bisa Bou di tur lokual ta ta pasando, e strès ku tabata pasando, niun hende por sali for di nan kas. E ora nan e promé pago a bai outomátikamente pa tur esnan ku ta ta wòrdu konsiderá komo kompanianan na riesgo. Despues di esei, e di dos kuartal, e ora nan e pago aki a sigui, señor Presidente, Pero den un forma cu bo ta haya e invitacion y e ora nan abo ta inscribi bo mes. Dus abo ta haci bo peticion y tin un margen di tempo den cual bo tin cu hacié. Señor Presidente, tawata tin hendenan cu tawata ta un dia lat, dos dia lat. Señor Presidente, nos mester a nenga nan. Pakiko? Paso nos a tene nos mes fuertemente na e reglanan ku tabata tin, hustamente pa nos evitá ku añanan despues nos bin tende ku tende nos a hasi kos di friends and family, ku nos a bai pa yuda hende ku no mester a wòrdu yudá. Bo ta komprendé, señor Presidente? Anto p'esei nos a traha Ku reglanan, nos a traha ku lugar, den e kaso aki SVB, ku tabata tin un registro ku tabata kompleto, ku tabata ekipá pa por a hasi e trabou akinan. Pasobra, señor Presidente, nos a wak e manera nan ta bisa nos tabata tin vishon kaba ta na unda e kos ki ta bai, anto pa perkurá pa no bini manera awe nos ta tende E preguntanan ku ta bin den e skina kaminda bo ta komprendé e minister lo hasi algo malo, manera bia pasá di credits, manera bia pasá di loonsubsidie, señor presidente, nos a tene nos na e reglanan. Esei a signifiká sí, señor presidente, ku keremi kada bes ku tawata tin e margen, e momento ku bo por a pidi, kada bes ku bin di esei, señor presidente, telefon, Hende, rabiamento, zundramento, ta ta tin momento, señor presidente, hasta bou di menasa nos tabata ta cu nos mester a bin, cu polis mester a bay cu nos, compaña nos pa bay cas, pa bin trabou. Tur esey a pasa, señor presidente. Awe, cu Dios gracia economia ta draai bon, señor presidente, awe tur hende tin un opinion di con e cos mester a bay of no. Tur hende por tin un opinion, pero señor presidente, n'e momentonan ey, Ami sigur ta un ku ta gradisí Dios ku el a duna mi forsa. Forsa pa por a wanta e preshon di pafó pero tambe e preshon di paden, señor Presidente, i tur e kosnan ku a bini huntu kuné. Pero awe, señor Presidente, nos kurason ta trankilo pasobra wak, ekonomia di pais Aruba a keda wantá. E kompanianan nan no a kibra manera ku a wòrdu premirá, señor Presidente. Nos economia, berdad nos a perde parti di nos economia, pero no 44%, nos a keda banda di 27, señor Presidente, ke men ta diferencianan grandi y no ta por nada, señor Presidente, Ku esaki ta un di e yudansanan ku IMF den su Article 4 a pone tambe ku e Government of Aruba a act swiftly. Nos a atendé di biaha. Anto ora bo ke atendé di biaha bo ta skapa bida di hende, bo ta skapa bo ekonomia. P'esei awe, señor Presidente, ora ku bisa ku nos tabata lat, no, nos no tabata lat. Nos a aktua den kuadro di lei kon nos por a hasié. Nos no a skonde nada. Nos tabata tin transparensia, nos a informá Parlamento, nos a kambia presupuesto aki denan, nos a informá konferensia di prensa, nos a informá den tur medionan di komunikashon, señor Presidente. Nos a hasi kos ki huntu ku sektor privá pa ningun hende bisa ku tende ku ta un grupo so a traha riba dje, no. Un base amplio a traha pa por a druna esaki i kada kuartal, señor Presidente, nos tabata indiká tambe kuantu ta e kompanianan ku tabata haya e yudansanan akinan. Kada bes SVB tabata manda mi tambe tur e lista di tur kompania ku a haya yudansa akinan, señor Presidente. Kier menta nos a traha den tur transparensia. Konforme ku nos leinan, pero awe sí nos tin ku kaba formalisá esaki. Pero formalisá no kier men, manera kolega Wever a bisa, ku si akaso Minister Maduro e tempu ei lo a hasi kosnan straño, no ta apsolvé mi di e ora einan di esei. Pero señor Presidente, Na eer en geweten, mi ta kere bou di e presion ei ku m'a traha, m'a traha na un manera husto. M'a laga tur hende ku por a bini pa bin kontrolá, CFT a bin, ar a bin, CAD a bin. M'a buska ekspertisio di afó tambe pa bin pa pone e beschrijf procesonan, señor Presidente. I mi ta kere ku nos a traha ku un tim di hendenan íntegro den e gobièrnu akinan, señor Presidente, den e aparato públiko, di kual mi kier gradisí tambe, señor Presidente, pasobra tabata trabounan hopi grandi. Tabata tin tambe oportunidat pa e hendenan ku no tabata di akuerdo pa nan por a bai den bezwaar. Esei a pasa tambe, kolega Wever a indiká e sifranan. I, señor Presidente, einan mi ke gradisí SVB, mi ke gradisí Departamento di Impuesto i tambe Departamento Ekonómiko, paso nan tabata esunnan ku a tabata ta e bezwaar komesi ku a atendé tur e bezwaarnan akinan. Señor Presidente, den e pandemia aki, Hopi ta esnan ku a traha dia i anochi serka nos pa asina nos por a duna e máksimo ku tabata tin ku nos por a duna pa nos pais. Señor Presidente, ta n'e momentonan ei bo ta mira kendenan tin amor p'e lugar akinan. I e pandemia na Aruba a siña nos sigur den e aparato públiko pa bo por sa kende nan ta. Ami ta gradisí nan, señor Presidente, di kurason. Pasó danki na nan por a yuda pa skapa ekonomia di pais Aruba. Pasobra bèrdat, Nos tabata tin e hendenan ku ta first responder ku mester a bai atendé ku e hendenan ku a bira malu, señor Presidente, pasobra esei un pandemia ta hasi ku bo. Pero, señor Presidente, laga nos no lubidá e esnan den e aparato públiko ku dia i anochi a traha pa traha kalkulashonnan pa nos pais, i mi tin ku bisa kalkulashonnan di kual despues Ekspertonan di IMF mes a indiká ku nan tabata bon pa bo mira e kalidat ku nos tin na Aruba di nos ekspertonan. Pasobra hopi bia, señor presidente, nos ta gusta wak pafó pa mira e orenan unda ekspertonan ta, anto e orenan pa pa konsiderá nan ku nan ta mihó. Señor presidente, no balotá nos hendenan. Aruba tin su ekspertonan i e pandemia aki a nan a demostrá, nan a saka kara pa nos pais. Sino awe, manera mi empresa hopi biaha ta bisa, no ta kuenta ku nos a just bounce bin bek, no, nos a bounce forward, señor presidente, lokual awe nos ta mirando na Aruba ekonómikamente ku turismo ta drai, ta danki ku e kompanianan chikito akinan ku ta forma 90% di nos ekonomia a haya yudansa na e momento ku nan tabata tin mester di esei pa asina e ora einan nan no a kibra den e pandemia akinan. Bo por ta eens cu mi of no, señor Presidente, pero si no tawata tin e yudansa ey, y mas importante, si e yudansa ey no a yega na ora, señor Presidente, awe lo tabata un caso diferente. Señor Presidente, mi ta kere ta bon cu mi a trece esaki dilanti, preguntanan Colega Wever a atende casi tur di nan, pero si tin cosnan cu lo mi mester contesta cu gusto den vraagpunten lo mi kier haci esey. Pero señor Presidente mi ta kere cu nos a haci locual cu ta importante pa e pais aki y nos a traha na un manera serio, na un manera lihe, caminda otronan a perde cabes señor Presidente, nos tabata tey eynan fuerte pa atende esaki y mi ta gradici Dios cu Aruba e baranca aki a mustra su resiliencia y esaki tabata danki n'e hecho cu tabata tin hendenan cu tabata tin profesionalnan cu a duna tur di nan y pueblo di Aruba tambe cu a duna tur di dje pa asina e orenan nos por a recupera. Ta esey ta nos forsa, señor Presidente, ta nos mesun hendenan ta nos forsa y e forsa ey, señor Presidente, ta den nos mes e ta. Y ta esey ta locual na fin di dia, señor Presidente, nos tin cu realisa cu Aruba, nos ta un pais asina chikito na mundo, Pero, nos ta pensa hopi biaha ku e yudansa ta di pafó i tin ku bin, ku ta Hulanda tin ku drech'é pa nos, i nos ta lubidá semper ku e forsa ta den nos mesun pais, e forsa ta den nos mes. Ke men ta ban kere mas den e trabou di e profeshonalnan di Aruba, pasobra den e pandemia aki nan a demostrá di ta mesun bon i tin biaha asta mihó Ku esunnan ku ta kana rònt den organisashonnan manera un IMF, por ehèmpel, señor presidente, i bo ta mira tambe ku nan tambe di afó ta mira kon anos ta hasi un trabou pa skapa nos mesun pais i e trabou ei a wòrdu hasí. Esaki ta djis un parti di e yudansa ku a wòrdu desi, duná, pasobra ta tin hopi otro yudansa mas i tur esei huntu a pone ku awe Aruba ta manera ku nos ta akinan, ku nos ekonomia a pick up. Pasobra, señor presidente, tin hendenan, tin paisnan rònt di nos ku ainda no ta mes un leu ku Aruba. Mi a kaba di bin bèk di reunionnan di IMF i, señor presidente, mi a reuní tambe ku bankonan internashonal, seis di nan, Señor Presidente, i kada un di nan sin hera tabata indiká kon kontento nan ta di wak kon Aruba a desaroyá, kon Aruba a surpasá e pandemia. Nan a felisitá nos pa e echo ku Fitch a bolbe hisa nos rating, esei pa nan ta algu importante, pero lokual ku mas nan ta apresiá ta pa mira ku Aruba a keda ku su investment rating di Standard and Poor's, pasobra e investment rating ei ta lokual ku nan ta sigui den e mundo finansiero. Aruba ta konosí serka nan komo un pais serio, Nan a mira e avansenan finansiero di e último tempu akinan i nan ta bisa ku nan ta satisfecho di mira kuantu kos ta wòrdu hasí riba e parti pa por tin stabilidat finansiero, e kambionan fiskal ku ta wòrdu hasí i tur esaki huntu ku e echo ku e yudansa a yega na òrdu i ku Aruba ta atendé di un manera serio ta pone ku nos pais tin kredibilidat serka bankonan grandi i señor presidente mi por bisa bo serka tres di e bankonan di mas grandi ku ta eksistí nos tabata ta einan i nan tabata ta habrí pa Aruba. Ke men djis pa duna bo un idea di lokual ku ta e forsa ku ta akomulá ora nos disidí di traha huntu i nos disidí di kere den nos mesun hendenan i kere den nos propio potenshal. Paso na fin di dia, señor presidente, no tin ningun hende ku por stima e baranka aki mas ku nos mes ku ta abit'é, señor presidente. Ke men ta, mi ta lag'é te kinan. Si tin pregunta, señor presidente, mas ku klaro, pasobra Colega Wever, awor aki nan ta responsabel p'e, pero mi persona e tempo ey tabata esunnan cu a cu esun cu a tuma e decisionnan, esun cu a percura pa lidera esey y señor Presidente na ki momento cu yama mi, Mi t'ey pa mi duna splicacion, paso ta mi tabata eynan y mi ta para semper pa mi responsabilidad. Danki, señor presidente.